Oh no, no, sta primavera l'è come la Serie A, oh, la se fa desiderar, eh. Tasi, va là, più che el 1° de magio, el me pare el 1° de novembre a mi. Ah sì, no, no, manca solo che el 13 de magio ariva ai bancheti de Santa Lucia in Bra. Sì, sì, va là, se la va avanti cusì, al 6 de giugno te regalo la calsa co rento le rigulisie. Chantal, mochilo de istigare i altri butini e no fare quela facia de insemenita. Beh, va là, no, no, viento veder la direta giallo-blu a casa mia stasera? Dai che te faso el brulè. Chantal, mochila de rosigarte i dieli, che hai le onge che sembrano na gratarola, sacranone. Vedemo, dai, bifido, se to nona la fa la pisa sul divano, faso un salto. Se invese la sta svea, me toca vardarla con ela. La s'à inamorà de coso Visentini. Chantal, mochila de saltare come un leporo, che te si infagota la flanelina. Chantal, mochela. Chantal, ma che nome ti ha dato tuo pare? Se sapevo ti chiamavo Chanel, varda, che apia se siarma. Ehi, vuoi mandare una cartolina a Chantal con scritto mochela? Scaricati la nuova applicazione da iPhone o Android e con 99 centesimi gli mandi una cartolina vera, cartacea, con bolle e tutto, e dopo 2 giorni la riceve Chantal, o sua madre, insomma.